Minista wa biashara Lee Kinyanjui nakinyite kaunti ya Meru kenda kwona waki bwa kiwanda kia Industrial Park Ruiri rwa Rera. Kinyanjui nagwati ugeni ni munini wa gavana Linda Kiome, aria baugite kiwanda kiu kiri akui kurika, aria batariritie kiarika gikaguna anene biashara kaunti-ini ya Meru, bagikatha gavana Mutuma niuntu bwa utongeria bubwega. Gaki Mutegi na cio nkuruki. Waziri wa iwanda aga Kenya Lee Kinyanjui, munini wa ngavana wa kaunti ya Meru Linda Kiome na atongoria bangi bakinyite nteere cia Ruiri rwa Rera kenda kwona aria kiwanda kiria giakirwe nteere ino iku gikinyite. Na i kiwanda kiria kirigiritwe gutethia murimi amwe na biashara baingi kiri kaunti cia Meru na Kenya yonthe. Tukwijite aja Ruiri rwa Rera, rutere rwa ande bwa Isiolo, tujite gukunguira kwona project yetu ya Meru County Aggregation and Industrial Park, aria ikinyite. Project iji iri akui kuthira. Project iji kejite iguturetera miradi ya value addition ndene ya imera bietu, marigu, kaua, na imera bingi, ikwachi, cotton, amwe na kinya pyrethrum, na into biria bionthe tuandaga ndene Meru County, ikenda tumba ikwongera value, twongera mbeca iria tukethira tugikaira miuko, na itugucokeria nkatho His Excellency President wetu William Ruto, nontu bwa kutunenkera kanya. Meru County niyo yongozete ndene muradi juju jwa KIPES. Ikenda yumba gukiria Meru County yetu amwe na Ruiri rwa Rera, na nkwenda ku promise ati ana betu bakwona ngugi aja, na inya a biashara ikethirwa ithongi mono aja, na mantu jamanene mono jakathithika aja. So I thank the national government and the county government for the support iria tumbite kwona nontu bwa park iji. Akiaria Lee Kinyanjui na kuromba biashara riria kiwanda giki gikarika nontu kiri karibu kuuyura bagitumire na njira iria ibatiri kaingo boona uguni. Ni mradi wa ushirika baina ya serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa, na katika ushirika huo serikali ya kaunti imetoa milioni 250 na serikali ya kitaifa imetoa milioni 250, na haswa madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba tuna viwanda za kuweza kusaidia mazao yetu kutoka sehemu hii kama kahawa na macadamia na avocado ziweze kupatiwa value addition na tuweze kupata mapato kwa madhumuni ya kusaidia wakulima wetu. Na tuna furaha kwa sababu Meru kwa sasa ndio inaongoza katika utekelezaji wa mradi huu, na tungeomba vile wameweza kufanya kazi vizuri na uadilifu, pia sasa tumefika katika ile stage ambapo tungetaka sasa investors ama wale watakuja katika kuanzisha hizi viwanda waweze kuweza kufika sasa. Maanake serikali inatengeneza the infrastructure, lakini hatimaye mfanyibiashara atakuwa ni cooperative, mtu binafsi ama wale ambao wameshirikiana katika kazi zao, na tungetaka kuhakikisha kwamba imekamilika na kuweza kusaidia watu haswa katika siku zijazo. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera Weru Njuma, nio kambitaga Ki Mutegi.